Hello。無恁樣呢，無恁樣呢。Berarti udah lengkap kah? Udah lengkap. Apa yang belum? Hah? Pakunya? Ya. Tadi banyak, aku satu itu loh. Yang macam ini tadi panjang. Habis. Habis. Ini udah lengkap. Aduh, aku cari lagi lah. MAC吂好來啊，你莫講都拜拜啊。Bang! Hei, Sukran! Ini boleh kah? Boleh. Enam, enam. Enam biji kah? Enam biji. Saya cari ini dulu, Pi. Hah? Saya cari ini dulu, Pi. Oh iya, ambil lancaunya dulu lah. 你吂過來啊？呀，𠊎這手機，𠊎這打你工人，吂好來啊， 𠊎講个，愛做事个話，𠊎講白个，啊。Sebentar lagi kami. Ya. Sudah, sudah. Ini paling besok bisa jos ya. Bisa kejar.拿來跟到，你跟到，該時做旅館，該時做旅館，哎喲，該跟到，該時旅館嘛。啊，該差不多，該差不多愛管个啦，該愛管个，我也好了哦。你看，你看，他把一個，你看到，紅紅哦。那個屋還係小啊。哎喲，坐下來看。哎呀，這係个WC啊，啊，這个WC啦，啊，這个WC啊，這來坐下來。做事係用了个彎。這个做事係恁遽啲啊。啊，係買nomor，買nomor，用兩萬條，兩萬條，恁遽啲啊，𠊎可以合約人做了。你做係無啊？你會變啊？Paling你出力，騎了騎得了。𠊎一下騎兩支啊，騎上來啊。因為今日該合个該放落網啊，你該又騎上來，該騎上該放啊。你搞笑个話，係無力氣，因為做毋得這事啊。Tapi𠊎有力。喂，係來發包公樣來，人會包公，哎，你怎麼才會來？Hello，上來敢開聲啊？100塊錢，小小人敢開聲嘿？對。莫笑你𠊎啊！哎呀，哎，看見人來忙，哎，看忙來啊！啊，這朝晨𠊎都太後悔啦，OK。Siap, oke, lanjut. Hah? Ya, ya. Pasang, pasang, pasang. Naik dulu. Ayo, pasang lo. Itu, ini dulu, Pak. Apa, tuan? Dah, dah, dah. Rehat, rehat. Apa, tuan? Ya, begitulah namanya aja. Ayo, panas. 哦，大兵我講麼个？OK。Makan nggak, Bang? Oh, ya udah, makan. Nanti ini cobalah ganti apa kah? Ganti besinya apa? Iya. 啊，天氣無改變嘛，大家。OK。Ya, aku punya es tadi mana ya? Ingat sih tadi dia, oke. 哎喲，食飯，食飯，食飯。Udah, jalan dulu. Kamu bawa makan nggak? Hah? Kamu bawa makan nggak? Oh, ya udah. 哦。你把个，你看了沒？啊？你說你講，你沒看，你看啊，有點水位，我問。Hah? Apa? Oh, di sini santai saja. Ya, slow-slow kita kerja ya. Hati-hati ya. Slow-slow aja. Jangan ngebut. Ini kenapa? Tolong dikunci. Sesat jalan bisa laju ke sana, oke? Ini tinggi, oh. Kau orang mana, Tuan? Oh, Sambas kah? Ini Sambas, Pan. 好。𠊎這下班休息了，休息了，當中啊休息了。𠊎無得休息，幾多人做呢啊，毋記得休息了。哎呀，𠊎下下背習慣哦，樣下背下背有習慣。這一點都講做事啊，真正，𠊎無跟你做事，真真个係你坐來聊的，係你坐來了會叫个，𠊎無跟你講，係吧？係做事咧，一下子過日啊，你曉得啊？啊，故所應該還啊？故所應該喊你兜人來做事，第一無難事。Ya, aman. OK。愛做，你看𠊎上年方做到大漢个細漢，該鐵絲恁重呢，還當過會曉呢。你把到曉一樣，鐵你當重啊，該啲錢重啊。愛打落去，變愛好好來个，叫無一个，嘿，好像是。也10盞行人哈。嘛，啊，早上啊，40盞去，你還都袂行徛，都一盞一盞。你樣11盞啊，腳都很軟咯，行了。行到來又多時啊，3個時、4個時哈。啊，先行人哈。啊，又行人哈啦。啊。哎呀。哎，標很足啊，有講標下食飯啊，阿個生。 食飯啊。 係啦，你食到嗎？有。𠊎班前途不安啊，後一邊啊，後看後無落啊。一邊啊，等你無後好，等會當起來的。 哦，夠。 啊，這慢慢做，莫叫到路。哎呀，夠。特別人家就出汗多吼，係無出汗个，驚買驚中風。從這都出汗啊，你每年你個，按照出汗啊。 你看你就中。 啊，我從這走啊，落啦啦个，對時來都運動啊。你50零啊？對。差不多50零，56喲。 50歲。 差不多。 50歲。 還有40零哦。要做10個站行啊，徒步按哦。哎呀，好了。 你忙啊？ 在哪位？你偷偷拿我去管。